Kok dilapeh ikan kalang di laman ko lai ka gadang ikan, yo. Taragak tu, dibuek ko bantuak akuarium, tapi ndak diagiah aia. Ndak ka namo gadang lai. Kecek urang ikan kalang tu tigo alam. Alam langik, darat, aia. Ikan pawai, ikan Japang lah itu bisa tu mah. Ma lai? Pai main lai. Itu san karajo tiok ari. Main ka main. Main ka main, main ka main. Tanam lado tu agak saincik baa tu. Ipi baru jago lalok lu ah. Jago lalok lah jam 3 ari tu jago lalok. Tak talanjua ah. Pak, tak talanjua. Mangko bakarajo awak. Tu nan abak kecek kan. Nah, bakarajo awak. Ipi den baru manganggur 2 tahun ko lo. Manganggur baru 2 tahun. Ha, tu yo rancak baso tu. Baru 2 tahun, urang manganggur baru 2 ari ko. Tu baru rancak. Pitih ka pitih, pitih ka pitih. Lah nak tuo lo abak ah. Harusnyo carilah karajo lai, kok manciang baluik bagai di restoran dan kok fotokopi bagai di tangah lauik tan, kan banyak karajo. Yo, alun ado lah nan bisa deh. Lah masuak lowongan ngenyak kanyik, tapi alun ado nan ditarimo lah dah. Ah, ko lah duit ah. Ah. 2.000 sajo kah? Eh. Ah, dah ngecek, pitih 2.000 tu di ateh 50 kini mah. Di ateh 50 baa lah, pitih 2.000 kini dapek kah? Ah, pitih 2.000 tu. Ah, baa. Ndak di ateh 50, 2.000. Ah, tu nak bak kecek kan. Awak bak dia mah. Abak dia lawak. Lawak bak dah, lawak bak mah ya. Karajo tak namuah. Mangayak di rumah. Suruah inyak dak pandai, suruah etan. Ndak putuih dah, Bak. Ndak putuih dah, Bak. Suruah mangkua sawah. Ndak, Bak, ndak tajam pangkua abak tu. Hanyo campakan pangkua tu. Eh, anak den, anak den deh. Kama lo lai? Lah bagi makan tadi mah. Simpang ampek suko mananti, mangapo wai dompet mah. Mano duit dah? Ndak ado dah, nunggu nak urang siko. Nunggu kawan den. Sia nunggu? Kawan den. Oh, siapo? Peri. Pai kafe lah. Hah? Kafe duit lah. Dah, ndak kafe, duit kini dah. Jan den bayia. Ndak, ndak, jan lah. Hah? Bisuak lah, bisuak lah. Den kini sadang ado paralu nah jo Peri kini. Tumben lah, ndak namuah kafe. Den bayia mah, ndak pitih ang deh. Dah, pitih den bayia. Kafe-kafe ah, agak main kafe kini. Den pai jo Peri kini ah. Manga? Ndak ado dah. Ndak den bayia surang ah. Pai lah. Sakafe den bayia. Ih, ndak, malah den pai kafe kini. Hah? Entah. Ndak nio den kafe kini dah. Cewek ancak-ancak sinan ah. Nak main cewek ni, den lah ado cewek. Pai lah lai ah, betul-betul lah. Pai kafe. Jadi sorang sen, baa caro den pai kafe sorang sen. Eh, malah den pai kini ah. Ika awal lah den ah. Ndak. Ndak nak pai kini dah. Yalah, sado-sado ah, iyo ndak ado. Dah, minum nah. Dah. Den kafe caliak pitih den ah. Hah? Eh, den ndak nak pai kafe kini dah. Yalah, den pai sorang. Deh. Sorang. Elok deh. Ndak beko den turuk lah sore ko. Kafe ancak iko. Dok. Hah? Dok. Lah, maleh den sorang pai ah. Den ndak nak pai kini dah. Capek lah sorang sen, baa caro den pai sorang sen. Eh, den maleh pai kafe ni. Ilang sen. Pet! Ah, dompet, Pet! Om Pet! Anjur lah, ajak ah. Ah, dompet yang tadi. Ah. Dah. Dompet nang nak? Ah. Ah. Ah, dah cari ga? Dompet ni hilang ya. Hah? Dompet. Di ma ilang, eh? Di ma ilang, eh? Deh, kok tahu deh, manga batanyo den, Kang? Iyo, mukasuik terakhir tarasok di ma? Iyo. Terakhir. Den dari rumah di ma jaleh-jaleh den isi saku den ko ah. Den ndak ado den nampak dompet den sari tadi, den ndak ado nampak dompet, jan dah tudiah-tudiah den, den ndak ado nampak dompet den dah. Dompet kalapo yang nak kamari lanjo yang den isi tangan den saku den plong lapeh nan ka bawah dah. Jadi, ma tahu den dulu deh tu lah risiko dah den jak tadi. Lai ado nampak ang dak? Dah ado nampak den jak tadi, ado nampak den dah. Lai dah bawa tingga rumah. Ah, dak. Jadi kan mungkin den mamaliang dompet, ado den dompet, den ndak dompet tau singkek den ah. Ngapai? Agak curiga den, Kang. Agak curiga, batua. Agiah lah dulu, agiah lah. Dak ado den maambiak dompet, dak ado den nampak dompet den sari tadi tu. Eh, ah. Nomornyo ndak lah ado ka den telepon, ya. Eh. Nomor dompet? Iyo. Ni baa manelepon nomor dompet, eh? Seri balakang itu ah. Iyo, baa bisa ditelepon itu. HP ni bisa telepon, dompet baa manelepon. Kana-kana nan baliak tadi rumah tadi, enggak, ke? Duduak lu, duduak lu, duduak lu, duduak lu. Banyak isi, eh? Isi ndak sabara deh. Iyo, ndak sabara, bara. Banyak ndak? Pitih sirah agak ampek alai. Hah? Iyo, banyak mah. Banyak nah. Eh, bara kaka dah, Kang. Kawan nan kape duit lah dah. Jaleh den ilang dompet ko, kape-kape. Yo, pai lah kawan, yo santa pai lah. Kafe kini cewek banyak rancak-rancak. Yo, jan bayia ko. Iyo. Hah? Yo, sanang banyak. Ndak ang lah pai. Den ndak nak pai kini dah, den. Dompet den baa caro? Yo, cari rumah lu, antah di rumah dah latak, eh. Yo, bialah dompet dah leh. Iyo. 400 ribu isi. Eh, baa lah kaka lah, yo. Iyo. Lah dah. Wah. Dompet sia lah? Aku dompet ni, ah. Ha. Dalam topi balatan. Tu baduduah urang. Alah, bodoh alah. Namo tu. Ndak ado pangana lai kini tu. Ndak ado pangana lai ka mungkin. Wah, kok di ateh kapalo balatan dompet. Iyo. Iko anok salah yang ah. Dia ka mungkin maloncek sajo dalam topi tu. Lah dah, pai kape dah. Dompet sobok tu. Pai kape tu. Lah, angga sakodok anak payang dah. Liang baing, liang baing. Ai, bagi duo, tapi dompet sobok ah. Andeh. Dompet sobok tu bagi duo lah, eh. Itu iyo nak. Andeh, kan bayia. Apo yang? Dia nak pai kini dah. Bodoh lah, kemungkinan dalam saku latak dompetnyo, belet. Teh kapalonyo latan kan panjul, bodoh. Weh, banyak isi mah. ATM ke lah. Eh, ndak baa-baa lah. Baa? Tak siagak banyak pasan aia sen tigo. Yo, iko porsi ni biko biaso. Ko kurang lah, kanai tambah beko cado liak mah. Udah kopi sen. Tadi ko ya. Makan agak banyak. Nak FP sorang-sorang. Lai den ka mambayia pasan lah, iko pitih sen mah. Tanang se lah dah. Ni lah yang baik. Lah, oh, ai. Ado yang tu mi lah sakarek, mi sakarek, eh. Mi mah bisa sakarek. Eh. Ah, mi ciek bagi lontong. Malah bisa mi bagi lontong, mi bisa lontong, lontong. Kurang pakai apo? Talua, ah. Oh, talua. Ah, mi sen, mi sen ndak pakai ayam dah. Mi talua. Iyo. Ha. Agiah den ayam ko ciek ah. Oh, dia mah, misalnya lah ciek, eh. Iyo, iyo. Iyo. Kulek ang lah iyo tu takah kambiang bataduah kulek ang tu nah. Daripada kulek ang litak, ah. Tak jaleh barasok takah tu kateh angek ang lulu je. Litak bana lai, kuno sasadu iyo lah, ha. Kopi dah. Ah, makasih. Yo. Yo. Ndak bisa balagu tu. Balagu, balagu, manyanyi. Balagu siko sago nak bisa, nak tu lemek ni. Kopi, kopi. Warkop mah. Kopi, kopi. Oh, warung kopi. Warung kopi. Cak nak karaoke. Eh. Ah, leh. Cak nak kopi, ah. Lai ndak daman ang yo. Daman baa? Inyak ang lapi, inyak ang bae samo. Yo kan bae tu. Lai ang bae nak gai tu pupuih lah diang. Inyak tu lah. Padeh ang. Mah padeh saketek tu lado eh. Padeh ah, padeh. Kancang ah makan. Ah. Mandikan dia. Kak tingga ni, ni. Ah, habis iko posisi ko urang mah. Eh, sanang pe, Yang. Kanyang paruik ni, Yang. Eh, tu cari ni kampir duduak cari. Godok batu turun. Tu lah candu godok pe, Yang, samo, eh. Eh, godok tu dia gadang badan nah, dulu kuruh ni tu. Ah, kuruh nah, dia manggapu ni nah. Ah. Dia kok dia tu lah cocok dah sampai dah. Iya, sanang tu dah. Lah, pai lah. Lah, ha. Ang takah kanai kuciang apo, takah kanai ang kah? Pitih ni, pitih tak ado lah, cici pitih ni dia. Pitih mati ni. Cici bala kah? Ku lun babayia dek kayo. Kayo tu dah, dah. Eh, namuah lah. Eh, tapi dompet lai sobok tadi, ha. Yo nan banyak ang masan tu dek lah babayia. Yo, pitih-pitih ni ilang, ha. Padahal cici piriang mak siko. Eh. Ke tidak lu? Bisa ganti suak. Deh, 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 deh. Bisa ganti suak. Ke tidak lu? Ha. Ha, ke tu. Cak ganti suak. Ang bayia suak dia nah. Jaleh, satahun tamu ko bayia suak, dah layu, dah hari rayo suak. Itu dia dah lanjur rayo dapek, eh. Mano pitih sabanyak iko kah? Ni kok tatahun ke iko ndak ka pai dia ndak layu. Lah kali ko nah, Yang. Aduh, aduh, sarah sakik. Ha. Lah perela balanjo. Lah perela baju sakali. Buang salai mi. Ni kalau kamu ngek. Wah, aku untuak abak deh, mah gadang ide nah. Maha deh mali di mayang. Untuak abak den duo alai, untuak den 10 alai. Heh, Bak. Ko duo baju untuak Abak, ah. Banyak, Bak, baju babali, Bak. Banyak lah, ha. Lai bali untuak Abak kat salai. Oh. Untuak kain basah ndak, Bak? Duo lah, ha. Lai. Ah, eh, duo alai untuak Abak, ah. Bakambang tu 7.000 nan Abak gi patang, ya. Iyo. Aduh, dapek rasaki tadi, rasaki apo tibo, rasaki amplop. Hah, ko dompet Abak, ah? Hah? Di ma dapek, ah? Jalan. Jalan? Iyo. Habih isinyo. Habih, habih, habih. Jadi, untuak mambali baju ko, pitih ko tadi? Iyo, pitih tu. Abak punyo. Abak punyo. Oh. Yo lah, lah, yo. Ah, tolong di ma lapau tadi baju ko, ah, baliak ka situ baliak. Mintak pitih abak baliak nan lah talonsong ka situ. Baliak ka abak baliak. Alah, kan lah jaleh tu ah. Ma bisa deh, Bak, deh, bali-bali baju urang, Lek. Jan manjawek jo lai, nak. Jan manjawek jo lai, jo itu awak, deh, ah. Jo itu awak makan, nak, eh. Jo itu awak sungkah. Malah bisa dibali urang, Lek, ha. Ah, iyolah, sajadi anak tu. Ah, abih, ah. Af, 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 abih, abih. Itu yo rancak baso tu. Baru 2 tahun, urang manggur baru 2 hari ko. Tu baru rancak. Alah, pitih 2.000, Pak, paretong lah, ka anak, anak sorang mintak pitih 2.000 nah. Pitih ka pitih, pitih ka pitih, ka pitih ka pitih, ka pitih ka pitih. Ha, tak lado pitih, Bak. 2.000 ya, 50 cek nak. Deh, kemplok. Ha, ko dompet Abak ah? Hah? Dompet Abak ilang. Di ma, Bak, ah? Di jalan. Oh, lah abih isi sakali. Iyo, galak rusuah mah. Lah abih sakalian, deh. Sorry, sorry, ah, sorry. Itu. Sorry. Iyo.